Ahee varhandzi ni vaseketeri va music wa Xitsonga, Papa Khwatsi YouTube channel, vunghwazi byo hi be subscribe hi kula swin'we n'wana mhani e vona swa ku laha ku endleka yini. Va music wa Xitsonga i Papa Khwatsi wa le Bushi. Xo sungula ni ku pfuxeni ni ku amukela, welcome to Papa Khwatsi updates. Va ka hina ya March leyi hi khomele swin'wanyani, ti ta vuya lani ni ta va hi vulavula kahle kahle. Mr Post u ta va a humesa album ya March loyi, kasi ku na breaking news leyi nga va kona, ku ri na yena Heni C u ta va a humesa album ya Love and War March yole ya la ti tikomba onge swi ta vuya la, hikuva loko munhu a humesa album i bukela swa ku more special hinkwato tinqambi ta Xitsonga, ya even though va yimbele Heni C ya u ba letiya ta yena ta marhandzu ta va Mr Bow hi ndlela yoleyo leyi ya mara Mr Post u ba ya evunanga lebyiya bya xintu, ya ma ni twisisa hi ndlela yoleyo. So hi ku swi nga endleka swa ku loko ko va na album leyi baka ngopfu ku tlula yin'wanyana, u kuma swa ku leyin'wani yi nga xavisi kahle, ene swi ta va swi disadvantage artist leyi yin'wanyana. Ni swi fanisa ni ku va ya laha ni tshamaka kona va xavisa e byalwa hi xitalo, a va pfumeli leswaku okay loko laha va didile namuntlha muqombhoti, hala kun'wanyana na vo va dida eka layeni yin'wanyani, swi endla swa ku lebyiya bya hala ka makhelwani byi nga heli bya hala, kumbe ku hela lebyiya bya hala, kumbe vanhu va byalwa va sungula eku compare swa ku e-e lebyiya bya hala a va byi banga kahle, va be lebyiya, ku ve loko a ku va na lebyiya a va ta byi xava va byi heta. Na tshemba ni kombise kahle, na tshemba mi twile xikombiso lexi nga kombisa hi xona. So hi le mhaka u vona onge ku ta endleka yini hi album leyi u vonaka onge yi ta endla ku antswa ya It's Love and War, kumbe i album ya Mr Post hi ndlela yeleyo ya Heni C ma swi tiva swa ku i bato letiya, ene Heni C loko u lava ku twa music wa yena u bato letiya ta ku va hala Giyana, Machangana le Giyana a ma swi koti ku ti cina, ti kota hina va le Bushi ni va le Mozambique, ma swa loko ku dundudugu a na hi cinca esenge nkarhi wolowo. Ya a hi vulavuleni ka comment section leswi nga ta va swi endleka, ti le ku vuyeni kahle kahle kusukela a hi kayeli na vunyanyuri kusukela December last year, Mayengani u hi nyike album ya this year, Makhensa G1 a hi nyike album March loyi ta va ti vuya nakambe Mr Post va kotana na yena Heni C va ta va hi nyika album na vona. A hi vulavuleni ka comment section, xana u vona onge ku ta humelela yini xana ke? Hi yini album leyi nga ta xavisa ngopfu? Hi yini le album wena u yi languteleke hi mahlongati ka leti mbirhi ti nga ta huma March leyi? Kumbe ni hoxisile kun'wana? A hi vulavuleni ka comment section ya swa ku wena mavonelo ya wena hi wahi xana ke? A hi pfaleli munhu handle. Na khensa nakambe for 1000 subscribers n'wana mhani, ni khensa swinene. Ya a hi fambeni ya mahlweni hi kula ya emahlweni hi ndlela yeleyo. A wu ri ni ku siyanyana ni vuhungasi, vuhungasi byi tshama swi telela ka Papa Khwatsi. Ya hungasa u va na majambu lamanene, loko u ta yi bukela nhlikani va na nhlikani lowunene, Xikwembu xi ku katekisa na miso na wena hinkwerhu. Ya hi lebyi vuhungasi Mama Khwatsi na Papa Khwatsi.